chala malama lona mala awina mai le pinga wale o tino a ole kanga wa o vai ba ai le loko le tangata ia mo apina tapalo na toru mai ai sama na tanielu le no pa batai ma o sena Wenu Basilia, yes, it won't buy here, Taulea, Tali, yes, it's oil, we need Tabita. Emanabi, I left you up, it's all in that when I found my honey, Faamalosi'au. Emanabi, I left you up, it's all in that when I found winner, to winner, no matter. Emanabi, I left you up, it's all in that when I found my Faamalosi'au. Emanabi, I left you up, it's all in that when I found winner, to winner, no matter. Praise the Lord. Viele tua, viele li. Fatalo fatu Lenei vanga foi ole le Afiafi, ya pole a foi lava le vanga le aso fa pena na mau mo ile fa salonga e fa pena fatalo fa felo e tu ya tu malama. Ile swafa mon ma Lord ta tu wili fa olo ke riso Yesu. Praise God. Via ta ma e fa tai le tua e fa pena ta tai no mailo to soifua e le ngata foi le ole nei ngata fa tau va ya wa to mo e foi se ta tu felo inga. Ya ilunga foi o proclame o lo fa pena no watu foi ilunga le live stream no Facebook. Ya o proclame foi o Christmas Ministries. Ai via le tua ya te ngona ya tatu tele folau la fo se Faamalosi'au fa pena na ta oto fo ye lu ita wina ita to. Ai le ngata fo lea o le to fa te taula ya i mar to fa to manatu. Via ta ma ya la tatuanga mo mo ilumo le tua.
ia i se talo wa fo le matali ina fo i o tato por kalame. Praise God. Tato wifo matalo. Tamai whafteitele lo mātou tua, vi ia lama oe whawavau. Whafteitele newa no mātou ngofio, whapenau na mātou wanuia mai, o lo moe mātou le li ia le mana mai te tonu, ma le mana mai whafo. Le pule whasafua la wafio lo mātou tua, i le ngatai fo i leo le whaton folau mai fo i o la wafio, i le folaunga. Vi ia oe tamā o la amatari aina fo i le porkalame, le Faamalosi'au mai fo i la wafio pa ia. E matu watu mea uma i la wafio, whamolmole lo mana, ile ngata i fo i lea fa unga mana ba ia te oi. Ina ia fa penana tala masinei o mātou loto. Nga lua marfiso soani mai ei o ea nganga pa ia le mātou pito la au ina ia su ea. Ina ia sulu ia ele mātango fia le tala lea ke riso Yesu ile ngata i lea. O le taulongolongo ala wa fiong pa ia le whamanatu ia te mātou. Ia ile ngata i fo i lea o se awa inga foi. Au se wha poto i fo i mātou ile ami o tonu. Tapena ina ia la wa fio lo mātou li. Mātou te le mawhaia se mea pau no malawa fio. Lore le ngata i lea whalongolongo fo i alau whanau maso se tasi wa whapenau na awhea le polkalam. Talaina i lau fio whamolmole whawina le mātou whalongolongo. Le ngata i fo i lea o a fo i ningarue ngato i lalo fo i nasa atani. Metu atu i ate oike riso Yesu e ripiuke lau fio. Sausawina i mātou le mana o lo toto. Le ngata i lea ia sulaina sungatiti o mātou mafufau. Ele mana mai ate oe. Ni ia oe le unoa whaia lau fio misi sili mo i mātou. Ta maare mātou talo lea, tu nātu i ate oe. Lore si tia i lau fio. E le atu i ate oe ke riso Yesu e ole mawalau tuai. Amene, amen. Amene ma amene. Ia vi ia le tua, vi ia le li, ia utelangona wa fai fo isi na umi, ia fato ato e maua mai fo isi avanoa fo i lungo por kalame fo i olofa penau na fafla watu. Ia al whaftai tātou atua, ia whaftai atama i le mana mai tonu ma le mana mai whafo olofa penau na lang tasia i tātou. Ia langa ile mawhai o nau whai ato olofa penau na maua o mai tātou le soifua maloloina, por malosi, ia langa o nisio i tātou. Ia olofa penau na fea fo i e mai o le tino. Ia ile ato toa le malosi o nisi, ia al whaftai i le tua. O le ke kanga ko le kulepi o le kaka fo i le ia vi ia le li. Praise God. Ia al whaftai le atama, ia ui i lea, ia whapena na whatalo fatu. Whawhelua ia tu ia te o tou malama. I Lenei tu la, ia ua afale tu lai tolu. O le Afiafi ia te mātou le stonai. I nei Melbourne-Australia le melo whapena na luato i fo ia Lenei live stream. Praise God. Ia le ngata i fo i lea, ia whatalo fatu na i o tātou tu asina sina. Tama matua, ia manaitina matua. Fia lava se meo e mau mele tātou whasalaunga, ia whatalo whawhawhelua ia tua ia te o tou malama i nei matua. Mele ngata i fo i lea, ia whatalo fatua i fo i nei tamatina. Ia oso mintua whawhine, ia tainane i fo i nei yalo ma whanau. Ia whatalo fatua i fo i au na le tua. Ia o lo whapena o na whawhale tulu ia wafo i le tawasuina o le pumai o le ola. Ia po le whangaina fo i o le lafu ma moe o au na le tua na whapena o na ia tutofi ma whawina. Mele ngata i fo i leo i la tou na whapena o na whasewaina i le tua. Whaupengaina i le tua mauina ato i le tua. Wafo le whangaina o lana lafu ma moe le ngata i fo i leo. Ia whatalo fatua i fo i na o tou whatua. Ia manu whaalo. Ia whatalo fatua i fo i aingon fatua tua le tino keriso. Praise the Lord. Ia vi ia le tua, ia whatalo fatua i fo i paanga masani fo i Christ Ministries. Ia ilunga fo i o Lenei fo i ala ata, ia po lunga fo i o live streams all over penona whalau to ilunga on Facebook. Ia ile ngata i fo i lea, ia whatalo fatua i fo i sio mato ministry. Christ Ministries, le ngata le auso, sunga le evangelia, ia ngalu vou, ia malfatua fo i atoi, ia ile ngata i fo i lea, ia no whaalo, mali maftanga ilunga i Brisbane. Ia o se whatalo fatua i fo i ile auso, i via tama i Sydney, ia whatalo fatua i fo i le auso i Samoa, molo whapenauna ia ile sunga fo i le awao, ia fele, ia si fua tolpai, ia marfatua fo i a roof, no whaalo, ia male auso i Samoa, ia o se whatalo fatua i fo i sio mato maftanga, ia pole auso fo i nei Melbourne. Praise God. Ia ele o sisi tu, ia whaftai le tua, ia monisi fo i Faitau na ia talaina. Ia o whapenau na talalo ia fo ia se tasi fo i o la Christ Ministries. Ai ina i Sydney, Australia, ia bolsila fia i fo i o nisi holo whapenau na fia mafuta. Ia praise God. Ia wa ia ile la o whapenau na talaina.
ai ngai Sydney ia vi ia le tua ia o le whaftaile ia tama whaale e leo se post po se lea lava o le vi ingai fo i le tua whaftai ia tama i le whaongaina fo i ola ma le soifua fo i tātou o lo whapenao na whaongaina i tonu ala ngā ruenga vi ia tama au nei tu lao le a whapenao na au maisinga Faamalosi'au ia pupu fo i hasi whea au mo i tātou ai lui tawina i fo i le tātou tamoenga ma le tātou savalinga i o lo whapenao na tātou wholau i nei praise God ia vi ia le tua mo le manatu au tue lo ta oto i whapenei i mai o ala o le tangata po o ala o le li au i e whapenga o ngā fesili ai oe ia te oe fesili au ia te au e kali e ka ua le kali nga i e le whafisili na au lo whapenao na ta oto whafisili e filifili anga iai ta ua o ala o le tangata po o ala o le li praise God e le te me whapenao na ta oto le manatu le tangata ala o au i la fiongpa ia le tua me tonu le tangata i o na manatu ia a o le tua o ia na te fuatia ia loto o tangata e le ngata fo ila i le aso se tangata soifua lunga le funga ile ile ngai e le si alfanga i lumo le tua e la te me whapea i fola ngona manatu e tātou e kasi al me le o i ele malosi o le tua me ka o le loto filifilia o le loto faitalia por me ta o le free will o tangata e pangalea o ne te mi tātou te toe folau kongo le fiongpa ia le tua ma o le te me whapenau na peo da lua maftanga ma le tua e te talaina i le tua ia nono tanga o meo lo whapenga o ngā whalawe i o kako mafufau praise God o na toi whate pataula i la i elo i tā ua nei o na vaenga ia e ui anga ka okon me ka o le free will ia te oi mau ai o lo whapenau na ta oto le fina ngalo le tua o lo whaimata i ala i le wholaunga tangata o wheala me ke pionga iai o umanga ka oko le ala fua le tua i le meo lo whapenga o ngā koe sanga kongu le le ianga iai le wholaunga iai li ia le li ia le whaftaile ia tama peke sola i ori kula fongo maua ori kula fongo i ngā peke emo mai anga i lalo le lo whatunoa e maua i fo i ngā e leise au whanga o kako e lar kei me whapea mai tala le tangata o wheala o iai le atua o le kupu kaua misa ma whewaiwai inga o wheala o iai le atua e koe emo ngai ori kula fongo e ke oso kui ngā kula fongo langa le melo kau ko le upo le tua mo ori kula fongo e whai makai kai kama kai kai ngai oi ia ke riso Yesu praise God whaile ke malama i kula fongo lo ka oko le tua e mangingo an mea ngai kau ko mai e ko ngā au an whasio ka ngaka ia si whaukara ia au e ke ngaoi au e ke pelo ia si whaukara ia wheala me ke embo soloanga ia wa umanga ka oko le ala fua le tua whaile ke fiola i kula fongo whai mai awange ngau kula fongo ia ke oe whai e ngau se kula fongo e kasi ia ke oe ka ngaka i whiaka ua mio ko winga i kula fongo wa whale au ngā inga i kula fongo wa le so o kula fongo saula oi lalo le lofa tunoa e ke mingoi mai lalo le lofa tunoa le makau kia lea wha mai langa ka awan me ka o le oki o oe le oki le oe bole a mai o kui ngā ngau kingo ma whasaka o loinga o ngā liua la ia le oe le me ka o koe whangau fo winga ia ke riso Yesu o i ngā la e whawhai lele mai ai oe le angangpa ia maka ia la inga oe le angangpa ia whakofu oe le upo mongi a le li e ke le koe whai ai koe ngā ngau kingo ma mionga kingo se whaukala iai peke whai mai la o lalo kula fonga ke o lai peke sisi o ilisi ku o lalo le lofa ku ngoe ke o lai so mai le au soe e le se au whangar ka ngaka i rumo le tua wha mai la kako ia lango le free will le wha pe ngau kako o lai ka lofa ia kako ai koe ke pakaula i le kule e makua le se au whango kako mea la le koe whangu ma wha mangako mai ia le tusi lo whai la ungan mkau po sfuma le lua o mea umanga whaia i lalo lalngei o mea ngea ka ngaka i whai o le ke pakaula i le li o le anga i polo inga whai mai i le li ia malingei peke ami o le lei peke ami o le anga o mea umai e maku waku i lumo le tua praise God ia alfafkai le tua so e lo le ami o kongo ka ua o le ami o kongo ka ua lo koe fola mai le upu le li
Whamailo na whaperetania ina, the righteousness of man is like a filthy rag. Isi whaukara ia. Whamai ole ami o tono o tangata. Whamai e maka ngā e pei ole e pisia i le mai. Pole e whapengaunga masaisai. I luma ngarsi whanga o le tua. So e leila se ami o kongo ka ua i luma o le tua. Pau ale me mawhai o ngā ka ua ami o kongo winga i ka ua i luma o le tua. Inga ua wha maulano ka ua, salamo, li liu ka ua i a kemiso Yesu. O i ngā olo whapengaunga lue ingai. Ele wha kua ka ua i a ke ia. Ua lai o ngā ka ua ami o kongo winga ka ua i luma o le li. Via tama. Ar whawhikaila leo tātou wali. O lo whapenau na maua pe e tā ua tangata Samoa. Le avanoa e whapengaunga uru whale ka ua i malo le tua. Ar whawsili o lo ka oko e whapenga. O ala tangata, po ala o le li. Filfili la iai tā ua e whapengaunga koe ke pakaula i ngai e. Hore ka kokus whai kau e mamamari kusi le a kolose. Aure Tusi wa masani ai. Pe on whea koe pupu os Faamalosi. Ngare au mai a ngai koe whamaka osi e le ngaka i e. I lea rava koe ka kia. Pasa o ai i. Ko inga i kongu i. Inga ia ngalue inga. Inga ia whapengaunga ola i tātou. Fua tiri mai. Inga ia kiri onga vi ia i le tua. Praise God. Ia le ngaka fua le i lea. Koe kepa kaula i fo i le meolo whapengaunga anganga i le wholaunga fo i oringe kausanga ua a maka o ngā lama whai oringe kausanga. Le ngaka fo i la i lea ua whapengaunga o mai mea ka o aso fia. Koe ngā aso whapengei e kele o ngā whapengaunga keme solo ai le alu o me ka or kirisiango i e kongu i. Ua mauar koe ngā mea fo i lele ua e loku kausanga a goa. E o mai whai ungor kausanga. O ipe wa a makai o ngā makua confuse me lo mawhawhau. Pe ole a e koe kofu kongol wharkalapu. Pole a koe velo si ngau kasi fo ilele. Ia pe mi miki si ngau ka mai ongi fo ilea. A makai ngā koe wha pepe fa lele yo mafofonga pe koe fa swa va yo mafofonga e si fa ukala ia o ila le kele nga fa pe nga onga ki fa ko i la lor kambo e ngar ko kele. Praise the Almighty God. Ya fa taile tama to se kolose lum tau po lua e va penana amatala Faitau foi po sfulu se fa wina nam tau pu yang ko si ila ia le tau po tolu foi mo se fa ngata mo foi po tolu. Via tama ia usi la whafonga o le a o Faitauina. Whamai o Lenei, a whai ua o tō woti whatasi ma ke riso i le mata upu mua le larolangi. Se ale mea ko ke usi ustai atu wai i tu la whono e peisia i wana nofo o tō i le larolangi. Awana i pai atu i ai, awana i tofo, awana i tango, o mea uma ia e uma ai pe a tango fia. E tusa mapolo inga ma mea ea o atu e tangata. O mea ia e ta ua ai le poto ma le whaafia mi o atua. Ma le wha maulalo. Ma le wha sau no le tino. A ele o kausia ai e maa o nai le tino. O le nei. A whai ua toi wha tuina o tau whatasi ma ke riso. Ia o tausa ili i mea oilunga o iai ke riso o lo ti e le tuta matau o le tua. Ia o tau loto lava i mea ilunga a ele o mea i le lalolangi. A wa ua oti o tau ua lilo fo ilo o tau o la whaakasi ma ke riso i le tua. Praise God. Via tama ia Faamanuia le tua o tatou loto. Whalongolongo Faitauina la na fiong paia. Tato wifo matalo. Tama ua Faitauina la upu whalongolongo la whanau. Matu atu ia te oe si tia ia te oe. Ngalua ina le mana o la ufio te tonu ia te matou whamolmole. Ele ngata i leo le whamatala loto, whapulaina mata o lo tau aso. Au se Faamalosi'au le li ia si nganga o lo whapenau na vai tamawhai. Ele ngata i fo i le si nganga o whawaibai. Au si nganga fo i o lo whapenau na finau. Vi iau e le unolo matou li. Whaftai tele tama, matu atu ia te oe nei te talo si te atu. Ono oe ke riso Yesu. Amen. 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 Praise the Lord. Mela leo lo whapenga o ngā whakaia i marto telo nisi o tātou.
awale mele al makangofia il melo fa penga un fa mna tu mai ati o ma tanga toleli o el kinisiano tato sabo o lo fa penga unga o lo masangi ya al fa ngulogo ai le tu le o lo fa pena una fa mai tato tanga taloto tato tanga kinisiano e se mal makangofia langa ya ule upo le tua fa mai o lo o yaile a me watua a o le mana i totonu o le mea wa ke enga il kokeli. So e mawhailanga i aila ko inga mea fo ile le whamai o le a mea kua onga o le ko anga i le loku. Ko anga i me whaia le loku. A o le mea lo whape ngā onga susu e mai le upo le tua, wha mangako le upo le tua. Kalangoa mai a ki oe maa uri tangata ua whape ngā onga whamau lalo ka ua loko. O le kangaka ua whape ngā onga a manga i inga le maliu o Yesu marong koe kumang malo. O le kangaka ua whape ngā onga ka ua tangata whaolaina. Praise God. Peke fi ngā wai po le arko inga langonga bar manatu. So mai le usoi. A le aonga koe whangau fo winga oe. Sauri ase mea. Ele o le alu le loku. Ngalo mangakura ia le ke urfale le malo le tua. Le ai. O le whaola inga oe. Po le whangau fo winga oe a ke riso Yesu. Wa mawhainga ka ua oe o oe o tangata o le ekalesia. Po le tangata e whapengaunga a vea mai tu tino i te tono le mea o le tino ke riso. Via tama. O le mea lale le whapenga o ngā whasiseinga e ko kele o ngiso kako. Langa le upu sa o le upu ngā. E leo ko Yesus kai mi moe ma. A whai o le moment nge po le kulana nge po le kaimiri nge moe ma. O lo whapenga o ka walanga i ngai le upo le tua. E sili aku me sila fia i le tua. Ngai lo mea o lo whapenga o ngā whawhako uru kongo le mawhawhau o kako. Alo le tangata e whiwhili ei oe po alo le li e whiwhili ei oe. A whapela kako ke whiwhili inga alo le tangata. E munmurika i kako i me whapenga o ngā ao ka winga le tangata. Ala longa lawe la lea. Langa ele ke mi ngā au whekala inga Yesu. Whambailanga o puse o koungei. Wa o koua o ka winga le tangata. Inga ia whapenga o ngā matau i le tua. I tū maanga o le tangata. Awa o kou lea o ta winga le tangata. Ina ia ilo matau i le tua. E kusa ma le meo leka oko ile fina ngalo le tua. So le makele la ngalo meo lo whapenga ngā whala wa ingiso kako. E leo se kusi lima e leo se whamasingo. Pati ake oe ma o le kangaka e whapenga o ngā kaukingo ka ua e fia urufale le malo le tua. O le koe ngā mingoi la le mingoi anga iei tātou. Langa at the end of the day, e le ngi finga unga e whai lumbo ngā fua whamasingo e Yesu ke riso. E ere ke me whai mai e ko kele whai mai so le. O le whawhingel me ke ki e ngā fua whamasingo. Wa kele le mau vision pe pelo reka ki whalongo i ngā koe ngā mea. Ai koe fo i mai le opo le tua ile ke ki e sengu te whawhingel ngā fua whamasingo. E whapenga o ngā whamasingo inga e tātou. O Yesu ke riso e sau whai ngā fua whamasingo. Ngā ke whamasingo ia ke ka ue kusa male mea o lo whapenga o ngā ola i ka umso i fua i ka ua. E le mawhainga ngofu kakalo li si vae ngā aoki oe ma u ngofu kakalo le au loku pe ngofu kakalo lou a inga pe kongi kupe pe a maisenge e whapenga o ngā lave inga mai oe se oli e le ingi mea whapenga. E le mawhai vo inga o mai i a kangaka mapu lou le i o le ola pole i e konga e whapenga o ngā whakoe se ilu mo le tua. E whamanga loe le ang sala oe kangaka le uoki e kele salmo ilu mo le tua. E le whapea la o le kako wo i le loku ma mea whapea. A maia o ngā loku inga i o kako wola i e peise i le kako ke whinga wa i lumo le tua. Ai emo enga e se a mea lea o ka winga. Se whauka le peila o le mea lo whapenga o kai whamangako mai e la poskolo paulu kongo le kalesia le kolose. Wa makele mon mo le o ngā ngaka ko sua enga whamai. Those are doctrine of man. Those are philosophy of man. O lo whapenga o ngā puru ngā uru kangaka. E mga o e absorbi kong pe mga uru kangaka e kausimbengi. E la fua i kangaka le meo lo whapenga o ka oko ni whina ngalo le tua. E ala ia ke riso Yesu wa o ka winga i kangaka inga i loa o ngā makau i leli. I loa anga i leli. I loa whapenga o ngā whamaulalo le loko ma serve leli. Se whaukala ia. Praise the Lord. Ar whafkaila le tātou li. A whaila o ka kou ka kangu whakasima. O hoki ka kou whakasima ke riso. Whao makiar ke lo mau ngaso ma mau la pisi lang whapenga o ngā hao ka winga ingiso ka kou le whapenga o ngā whasenga i ko kelo ka kou. Praise God. Se koe ke pakaula i foi la pe o le vai kaungi o lo whapenga o ngā wholauanga i ai laulangi kei miringi. Ngofo o e ka ngaka o le tua. Ngofo o e la kali ma le whingi o le tua. Ma whapenga o koe ke pakaula i le mea le whapenga o. This is the philosophy of man. Ma le doctrine of man. Inga ia kau mawhai e te sīwanga i ko kele.
E koe ke pakaula ila e koe kusini le o lan mele ka penga nga yelo langi fa mai la yelo ko kili la ka fa penga nga ka penga ile pepper kirisi masi ka lo fa ya ka ko wa yo ke ninge ko kongo fale wa embo la kirisi masi nga so e ngo ngiso ka ko so ka nga ka fa o inga so ka lo fa ya ka ko wa ele se fa masigo ale winga fa makala nga ko kele ngiso ka ko o me nga ka ko murmur ka nga yai le ka ofi ele ai ma se kai mi se ko fa pe fa kalila se ka ko wo ile upo le tua pe fa mai ala le li on ka ko me e fa yes or no ele ka me fa pe nga ka mo fa ka fa makala the philosophy of man au mele doctrine of man ka mo fa fa pe nga fa la wa ikele nga ma fu nga le nga fa nga me ai ko so nga ele ku siangi me fa pe nga ko ngole upo le tua fa mai ala le ile ai o le mele a o e ma o ka ka nga fai ole a ale mo winga mo le upo le fa mai ke pa ka ulai o ilunga me o ilunga me o ife o le langi o fisili o emo ngila o kirisi masi lungo le langi se fa u kala ya o le fisili o yangi Santa Claus lungo le langi fa mai au fa kali nei o me ai le la ka ke celebrate le wa me o ka ko celebrate fa nga o mai o Yesu celebrate la lau kirisi masi mal Santa Claus. Kalo fa ya ka ko wa. Ele se ke ka la fa male upole ke pa ka ula I me o lunga. Those are the ways of the Lord. O ala yo le li mole fa na o le tua. Fe o ya le ku ka makau ta mal me o ke ki e Yesu ke riso. Ka ula ye lunga nga. Di le li ele se ke mi fa male upole li pe fa male o apostolo pe fa mai Yesu lan kala inga ke mi fa pe ngon fo la o ba e fa mai chole. O e fa manga kula so lusu limo se mai fa pe nga le ai o me nga nga fai nga feel when ma fau le ka make me o le vai kau le o malola ele agree la ko fa male agreement la ko okay ka ko o mai la so lusu limo te sema e fa pe nga o aku ka ko e fa manga ko i so fu o Yesu ai le ngi me fa pe nga ko ngole upo le tua kalo fa ya ka ko those are the ways of men o la yo tanga tol fili e ke fili ya lor ka ai fa le longa me o le kupu e ko nga ai ko fia ma fia ka ko le au fa o lenga kala ngoi le au fa o lenga ko fia ka ko nga ka fa o lenga le fa pe nga o nga la ko fa ya ngi me se fa o ka le ko e fesku fili e fili ku e fa mai la ngol me ale nga masang ya nga ka ko feola mai ko ngoloku ka ko me e fa nga ka ko feola mai ko ngoloku ka ko me e fa ya fa mai ala o me e fa ngo ka ko se oli e ka ke o ai fa nga ka lo fa ya ka ko au se fa manatu o se lu itau ko sawi le upo le tua au mai le afionga le tua a fa ye mongi ma fa maongi oe ma ule ka li o le li o mengi e fa penga nga o ko liu nga ye ko fa o ka ko sai ili ka o fa pe okay Lord e mongi e ma fa maongi ngia se nga pa ia fio mai se kai ka ia ule upo le li se au mai se pinge fa ma upo mengi ma ko e on fai pe au nga mako fa kuangi na ukirisi masi pe au nga mako fa mga kuinga la so fa nga o Yesu ile aso lua se furu lima o te sema si fa au kala ya nga ola ia le orko kele ma fa pe nga so e o mai le so ko kele le au fa o la nga e o ngi so fa fe au le fa mo le pepper kirisi masi kalo fa ya ka ko le fa mo le o poleli ke pa ka ula I mea oi le langi, le mea olo ia Yesu ke riso, olo le iku ka makau or tama, ele o koe whamai, ke pakaula I le langi, le mea olo ia le pepper ki nisi masi, olo ke le iku ka makalo whai a ka, kope pelo sole, o mengi olo whakau so ingai, manatu or to tele o nisio I tatou, ele tu o nela langi, si whauka le ingai, pae sa kangi ka waso maka, ia nga whai e ala, ia leo le ifunga kupua I ngā mea. Praise the Almighty God. O mai le soe sa mo le tunu pele o fili e ke fia uru fale le malo le tu. Via tama langa ese marta ua ya te tato. O me fa penga nga au mai e fa mangaku ka uru longo ya ke ka o le fola nga e fa penga nga ka ko fi nga unge yo ka ko uru fale le malo le tu. Ka ke le o maka nga ya ko I mala pisi male ngasu ngi lo lang. Inga yo fa penga nga ka mafai inga ya o ka winga tato o ka ko mele ya o fai. Ka lo fa ya ka ko ia ma pe pelo ko ya nga ya lo mafanga ma fa pe nga fa me le mele ai ko ku ifunga so le so mai le o soi o me nge ya le lo langi wa ka ma fa pipi ye swafo Yesu ke riso
inga ia whapenga o nga akili inga posti lunga mo meo pisingisi. Kele la ia lo kupe la ufe pisingisi e maki ki vai lau Samoa. Nga o kupe alu. Whavalea solo ia le au sainga, whavalea solo ia le au vai pisingisi. Ia ngā ruaku ala ia le o le Samoa whamai ka ko ke whamangaku le aso. Whangau wa Yesu. Ka lo whaia ka ko aeru ko ngor kuspa ia ele o mention mai ele kuspa ia ngā mea. Praise the Almighty God. Au ale mea whekala ia Yesu ke riso langa upe whapengei o ai sef ia muli mai a kiau. Whawhiki o ia ke ia amo i langa sakaulo ia so whaiso. Ma muli mai a tia. Maka ngofie ke le upunga leli. Praise God. A ese martau, ang iso ka ko whapea ma so le se fauga me la whalo ia fauga kuspa ia ka ko whiola ma ala ka o kuspa ia. Langa le mafuanga langa linga fau ia te tātou langa ele o ka winga i tātou. Au le meo fa penga ka o ko le opo le li o ala yo le li e manguia ia ka penga ngai ka ua ile nga ko ka fola ngolo ka fola wengi ai fa penga nga la fo i me la langi o le la langi e fa me la langi li liu boy o ka nga ko le li nga fa ka winga le mano toto Yesu li liu boy o fa penga nga fo fa ka ula ngai nga lo wola. Praise God. Melo fa penga ko ka o kon tau pe sumba lo tu se Roma le fo fa ka ula ngai ngolo wola e fa penga nga ave o ka ula ngai pa ia mali kauranga ola, mea kauranga ola e pa ia mamali e lumo le tua. Praise God. Ele fa mai le li, okay, vai le aso rusu le mo te se ma koe whakunga ko lau kisi masi wha emo solo. Ia ma whapenga unga ko o mai e whapenga, le kule ma le kule, ka rofa ia ka ko. Whame whakali la, langa le aso le whapenga e le manga e whai e mea rofa mea nga, o iso le anga loia, o lau ka mo e nga malau samparinga i le aso, ma le aso. A whai e ke alofa i le ke rua kua, o ia whapenga o le a, la me le whai. Ia le li ele fa pese fa kali se yo ile aso le fa kwala ele fa se me alo fa yo ka lo fa ya ka ko wa o ki a ko fa nga ngolu ngoi. Praise the Lord. Pero fa ya tu e pupu o fa malosi a o melange yo lo fa penga nga o le fa singa yo tato o la nga o tangata tisiva yo tisiva ya o alo le li manguia ya la nga ile yo se me o kusi ele o poletu ai ko fa ka winga mele ka o ko mele fion pa ia le li o ia fa pengon ke pakaula i me o le langi meolo ia ke riso Yesu meolo ia ka mau ainga meolo ia manguia e fa pengonga i loa e ka ko o inga e fa pengonga mau e ka ko manguia le mai le praise the Lord ia la fa felan ka ko mo manguia mai le li pe a fa inga pa wa me purunga nga o ka ko nga me arking ia nga umara yo mai si vaenga ia kala ilos fulu e fa ka winga ia ngale o ngali si vaenga paki ye si vaenga fa manguia ye si manguia la so fa nga wo Yesu ala fa ingu nga pia fa ye mo me o langa maluanga ye nga ele nga ka e nga ko nga so nga fa penga nga va nga isi mako ruais si fa u ka le fa ye mo le ambio leanga fa ye mo winga fa ke mongi ma akile nga fa se le ko lo langi ma fufu. Praise the Almighty God. E wangi fa se na i tato. Sa mole tunu pele. Faamalosi'au mo e ma. Ka ko ele ko yeska ko alfanga i rumbo le tua. Berva tu pupu was Faamalosi. E mai nga ye fanu mo e ma. Au i fo yo lo fa penga nga ka penga i fo ko kele o ngiso au loko fa penga nga holiday. Holiday ko fo lo langi holiday ko i fo mbanga luenga le tua. Si fa u ka ya. Me ko ngole ka mo kwa over le mafo fa. Ma kwa le se manga fanga fa me ka le tua. Ke lo nga ruenga le tu ile se malolo e holiday lo rangi ai le holiday nga ruenga le li. Praise God. Fa ko malolo ar ka ko nga ruenga le li pe or ke me fa manga ba nga ele tu nga ruenga vi ele li e se mal ma ka ngofie vai ka mo fai ka ko fi ngawi le li inga ya mo so ka ko ai ile nga ka nga ia fa ku mawinga le maka ala tato ile nga ka ile alofa ya Yesu ke riso. Ia le alofa la langi fa penga o ki se la langi mo. Alofa ya Yesu nga mali mo e ma. Ele fa penga malingi ko ko la langi mo ka ko nga malingi e ko ko Yesu ke riso fa mangalo ingo ka ko sala. Le nga ka nga fa penga nga fa ka winga ka ko va vai mai ko ke lo ngiso ka ko mai ku manga lo lang. Al lo langi ro fa penga ka ia sa kangi. Au le fa mai o le fa fe mo e ma lo langi o le ika re ile tu.
e si fa ukala ia ua fa filongia fa solo a ko me uma ngo mai le langi fa pipi ele ngo Yesu va le a ko mai bulbuli ya Yesu ke viso a wale se fa pe ko Holy Spirit ka ia la ma ko ngolo ele upumu ia praise the Lord Faamanuia tama ila fa ngolongo sa mo le atunu pele ele nga kai fo ilea ia le folonga fo yo lo fa penona flawai ia ele nga tai fo ilea ia or saunia to fo yo to tele le finga tapoinga she a fo o kuse la u kirisi masi kongol me nga fa ele kapoinga alo e fisili vo vau pasta e ese so kanga la u kirisi masi ma Yesu ke viso ka lo fa ia ka ko alo e fa ai vai pasta o ese so kanga o Santa Claus ma Yesu ke viso e so kanga si fa o ka fai o ke fefe ke fai ai se e ka ua mai kongo feo kongo kuspa ia fa mai ka o ke fa kukuka ko la o kirisi masi ma ka ko celebrate Santa Claus feo ia ka lo fai ia ka ko ua mele po la apostolo Paulo fa o me ke ura nga o fa o ia ke viso Yesu al mele o kupur ko ke lo ka ko fa o ma ka ko ia Santa Claus ma fia pe o Santa Claus ko ke lo miso ka lo fai ia ka ko o ri o la fa pau praise the Almighty God. Salamo mangua mo le vano art fafkaile ya tamalo fa pengong ko wala ngai ngalong singalo fafangu moe fafangu mo tamai fa tai tele mo la upu nei foi tu lai fa pena ona mai to manato ila fanau lor sunu ile pelu wala ufio awalo ngalu ele manna o ya nga pa ia la ve ina nisi o lo fa pena ona fa tawo so ina ile tu ne la langi le ngate ile nisi o lo fa pena ona fa sea Lord fa mole tu sa loto e la ufio ai mato te fa tai ongo le upumongi mato te fa tai ono o ke viso Yesu fa tai nga pa ia fa tai fa unga mana ba ia te fa tai lo mato tua vi ia o e fa va Lord la se me mato so no fa ia le vi ia o fa mo la lo mato loto fa mangalo mai so mato se tu natu I mato uma ila wa fio fa mole te ina I mato le mata o por sata te ina I mato le melo ile o pumo fa to manatu I mato I meo ilunga meo lo fio oi ke riso Yesu lo ile tutam tawur tama o lo fa pena na ve ai o fa mapurvanga ile vao le tua mai mato nei vi o e fa vau fa te tele lo mato tua te maule talo lea Faamanuia la wafio so mato tunu pelo Samoa ia fanau fo wina ia te oe ke miso Yesu le ngata I fo lea Faamanuia lo no Israel no tupunga Faamanuia te mai le ainga o fato tua ia fatu mawina pea I mato ile upumoni olai ana ila utala le ke miso Yesu ia vi iai oe ia so te toe o I mato nei o ila to fai ia te mato no lo finangalo Lord e va pena no fa mangalo oe ar te talo ia lave ina lo lato soifua. Vi ia oe fa vavauro mato tua ta mar talo le mtu atu ia te oe si tia ia te oe. Ala tu ia te oe ke miso Yesu e ole mabalau tuai. Amen. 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 Ma amen. Ia le tua ia o le faamalosi nga moka ko. Ia se taimi o luma foi ia fa pena ona toi mau e foi se avanoa. Ia fa pena ona to er watu ai fo ia fa malosi lungo tato live stream ia mamoli atu le nganga fa tai ba fa malo ia te o to mo fo o fa pena na ba o mai tato fa salonga nei tu la ia le ngata i fo ilea ia te o to fo o fa pena no fo talo mai mo bato ia Faamanuia tele le tu ia te o to ia Faamanuia fo le tu ia te o to lo nga fa mo shino ka ko po klami ia vi ia le tu fa ia ia vi ia lo tato tu praise the Lord ia Faamanuia tama I to inga fo Lenei Afiafi ia le ngata I le por klame fa nga solo fo ia e mai se fo inicio fe ngai ma fenga malolonga ia ni se fo yo lo fe ngai nga luenga ia pola pui au tato tua ile ngata fo ile ia sauina I tato uma mano lo tot ia le fenga tapo inga fo I por fenga sauninga o alo tu ia il to telo inicio I tato ia Faamanuia tele lo tato tama praise the Lord sorry ko emmo mal ko mengire kasi e sa o le lei ari sunga le evangelia so mol merkirisi masi o Santa Claus ale aunga o ki fa sa o ngaka koso praise the Almighty God ya ai Faamanuia tele le tua ya fa te fia mafuta tono mato maftanga ya lo ya il maftanga le uso ai lungai Brisbane ya lo fa pena na ile sunga le evangelia ngalu vou fa te fia mafuta pa ve message mai ona tu inatula ile address al numero fo il telefoni
ia le ngatai fo i lea ia o lo ia fo i mafutanga i Sydney a fai te fia mafuta ia vi ia le tua ia private message mai ia fa pena no tuina tuaila ia lo no fuanga no mera fo i te foni ia le ngatai fo i lea ia mafutanga fo i nei Melbourne ia feel free le tu ia fai te fia mafuta fo ia vi ia tama ia private message mai ia fa pe fo ia le auso i Samoa o i uponu la ia lo ia le lisi fo i la le auso ina ia vi ia tama fai te fia mafuta ne ia private message mai ia na tuinatu la ia le numero fo i o telefoni ia man no fuanga o lo fa pena o na fa tau ina i fo ia le fai ngata po inga. Praise God. Ia o Lenei tu la ia fa pena o na tato tau mawai Faamanuia telele tua ia te o tau malo fo i le mafuta mai i le ngata i fo i lea ia se i koe vava ia ko ngai suafa i nunga i so kau le fia alu i lalu ia fatalo fatu ia le sunga fo ia ansone ia il fartua fo ia hope mono falo ia Faamanuia le tua ia te o tau fo ia pole auso i nunga i na i Sydney le ngata i fo i lea ia le fatalo fatu ai fo i Marie Sila ia le tua fatalo fatu fo ia faai laupua ia le ngata i fo i lea ia marto tele fo i onisi o lo fa pena ona maua mai fo i tatu fa salonga praise God ia le fatalo fatu ai fo i fatua fo i portina ia pepe ai di ia le li me le ngata i fo i lea ia le sunga fo i le vangelia fatalo fatu fo i ato faleata ia le ngata i fo i lea ia fatalo fatu ai fo i shok to lua malo wife praise the Lord. Ia ele ngata i fo i lea ia marto tele o nisho o tō wolo fa pena ona maua mai tato fa salonga ia o nei tu lala tato tau mai Faamanuia tele le tua ia te o tau ia pe tato te ai pe tato te feinu le alava se tasi mea tato te whaia ia whaia me o malava ina ia vi ia o tato tua o no le swafo Yesu Keriso amene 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 alofa tele atu mo o tau and God bless.